Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o, tei ani YouTube video nai tongnai joto khapangni takhuk bukhuk songno khagam yaphalo. Hinkhe tabuk nongni bagwi ang aro bo kaisa video toima phaikha. Obo wngkha araise je kaisa borok ano swngmani, YouTube account verified bai khe khainai hinwi swngo. Hinkhe nok naitongdi YouTube account verified khaina thangkha hinkhe ta khaina nangnai. Hinkhe tabuk poila chwng tabuk YouTube account verify khainani hinkhe poila chwng tabuk Google Chrome o thangnai, Google Chrome o click khainai. Hinkhe Google Chrome o click khaikhe mane Google Chrome khulukjakha, ni saka diye tabuk swijaknai ba swiwi rutukjaknai ba English bai khe swiwi jeta search khaijaknai, o jaga de chwng tabuk swinai youtube.com, youtube.com swikha, khe chwng tabuk click rwkha. youtube.com rogwi click khaikha hinkhe mo tabuk ani YouTube channel mane YouTube account khulukjakha. Tei YouTube account khulukjakha hinkhe tabuk naidi three dot tongo, three dot di click khainai. Three dot di click khaikha hinkhe tola o naidi desktop site hin tongo, desktop site o chwng ta click khainai. Khe desktop site bai click khaikha hinkhe desktop site bai click khaimani karon khe obo se jeta laptop eba desktop o ba computer o mane jebabe YouTube account khulukha hinkhe oro bai khe khulukjak, same obo hai khe mobile bo khulukjakha. Tei no saka o naidi tabuk channel logo jeta nukjai tongo. Nwng mane channel logo bolte jeta nini YouTube channel ni jeta photo ba profile photo obo nukjai tongo, hinkhe obono pura chwng ta click khainai. Click khaikha hinkhe naidi, ino tola o setting hinwi tongo, setting o chwng click khainai. Setting o click khaikha hinkhe ino tabuk jemon nukjakha channel photo nukjakha, mane channel logo nukjakha ebong channel ni bumung bo nukjakha. Hinkhe o tola o naidi channel status and feature hinwi tongo, oro chwng tabuk click khainai. Channel status and feature di chwng ta click khaikha. Channel status and feature di click khaikha hinkhe no naidi, duita nukjakha, default feature hinkhe kaisa obo enable tongo. Hinkhe feature that require phone verification, obo bo ani enable kakha. Enable kamani karon khe kaisa je ang already ani channel o phone number verification khai paijak. Khe in jaga di jodi phone number verification khaijiya hinkhe in diyo je iyo markha tongmani tick mark tongmani tick mark di click khainai. Click khaiyo hinkhe India phone number jeta phaio, phone number rogoi verified khaikha hinkhe no iyo nini channel verified wngnai. Kaje obo hai khe YouTube account no verify khaina nangnai. Khe karon ani mo jehetu ino je already ani channel verify khai phaijak, oboni bagwi nokno ang hoito phunuk manliya. Hinkhe oboni bagwi khub dukhito. Kintu ba nok jokhon in jaga de setting o thangmani pore nokni jokhon account verified khaijiya hinkhe o jaga dio enable jaga dio verified hinkhe nai. Verified di jokhon rokha hinkhe no mobile number binai, mobile number rokha hinkhe mobile number OTP honlai, OTP rogoi verify rokhe no account, nini account verify wngnai. Kaje obo hai khe no YouTube account no verify khaina nango. Hinkhe aswkno jotono hambai, ani video no chajak khe ba kaisa like rwdi, ebong ani channel katal oi tongba kaisa subscribe khaidi.